Rumpuik jalan ciek lai. Dibukakan pintu oleh Allah. Ditamukan alam yang harus kita pelajari. Mamandang ka satu buah alam, tapikia awak, oh, takah iko lah kekayaan Allah. Ah, tu lah nan takambang jadi guru. Itu kitab-kitab zuhud itu isi tu. Nabi Ibrahim tu kan itu isi nan di aponyo. Inyo tu nyo pelajari nan ado di alam. Ko kalau nan Tuhan ko cayonyo tarang. Sanjo matoari padam, wadak ko. Kan nan Tuhan tu dak pernah mati. Berarti itu alam. Nah, samo jo. Nah, jadi cak itu caro mancari. Nyo cari alam tu, ha, alam takambang jadi guru. Aliran-aliran ilmu zuhud itu mengalir kepada Nabi Ibrahim, dari Nabi Ibrahim ka Ismail, dari Ismail ka Ishak, ka adiak ka aponyo, kemudian turun, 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 berkembang sampai ke daerah Minangkabau. Jadi, sebelum Islam masuk ka dalam Minangkabau, Minangkabau lah memiliki satu kepercayaan, yaitu ilmu zuhud. Alam takambang jadi guru. Jadi, masuk Islam ko paluruih di pori. Nah, paluruihnyo. Makonyo, apo-apo nan lain tu dak masuk ka siko lah. Dak ado ah, ma candi ah. Kok ado Hindu, ma candi ah. Kok ado Buddha, ma kelenteng ah. Ha, ma bihara. Kan dak ado lah. Manga bihara pulo. Sedangkan lokasi yang bekas itu dak ado siko lah di Minang. Nah, jadi kepercayaan urang tu. Makonyo masuk Islam ka siko, capek urang manarimo Minangkabau ko. Nah, lah, kiro lah disempurnakan, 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 mako terjadilah pertentangan antaro kaum adat dengan agamo. Ah, kiro-kiro diteliti, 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 diadu ciek-ciek lai. Baru basobok titik kebenaran. Mulai masuknyo agamo Islam ka Minangkabau di abad ka-12 sampai ka abad 18, itu 600 tahun lamo tu. Itu pertentangan mencari kebenaran itu. Titik persamaan dari satu sama lain, satu sama lain, akhirnyo akan bertemu. Kecek urang Minangkabau manganduang raso jo pareso. Agamo mangecek sadakah jariah. Itu samo-samo baik amalnyo kaduo-duo. Antaro raso jo pareso dengan sadakah jariah.